Lasi non abang ke nelitum dak Karbi Jutang Asong neli Phavar Amei pen thangnat alang aphi pajir mo, bonsita ilitum Karbi akhei along manpeng kethenei Karbi apoho ta pensi alangliphan archo ponpo. Lasi non alangliphan manpeng kedo Karbi poho pen karcho ponji aphansi neli choningri-iklo. Choro-iklo sir, non ke nanglitum theklonglo, alangli helo, neli angtang bong pen kedamtang asengkan asengkan along, je jutang aphan kachingvon dopik angbong seta alangli ta inutlo lapen donation kipi, api-ong nai nai kipi abangphu lo. Alangli men lake Sir Bida Teron, rat sai tembak. Lasi non abang ke nelitum labangso tibuk thengpon ikpo. Choro-iklo. Pini ke Indian Kongkep ra kong, Karbi Riso Nimso Arong Aje, labangso Arong Aje along media mate aphan pini sai kedokok apot West Karbi Anglong along kedam jiro si alangli la neli ahin pen chingpon hol si jasemet neli kachoro along isi balik ko itu di kota putang te, nelitum pherangke atum aphan mate media atum aphan lapuson sai hem nangthik apot jasemet abang ke Karbi Jutang Asong neli Phavar Amei lapen anpar amei, Tirikam Amei atum aphan tame neli nangtum aphan ning aklong pen choro parpiklo. Lasi lapuson nangtum aphan tame aman nangpon pen nelitum ning arongpiklo. Lapen un-an pini ke kan labangso Arong Aje jiti abang tame birta kiri pasai an tame nangcherap nangji aphan nelitum tame bor-i ponpo la-an alam ke nangke pen neli nangpi nangpi. Nanglitum pherangke atum aphan kachopha alamthe ke lapu-ik helo. Kedamtang asengkan asengkan penta nelitum la ahavar Rong Aje ahut jutang aphan kachinghon atum dopik tema, seta la dopik angbong seta kedamtang apor an ke alangli ta inut ke dak Karbi Jutang Asong neli Phavar Amei aphan ningme ningdo kipi ke-ong nai nai lo. Lason thotsi pining le thot sitame alangli nelitum aphan kedamtang chiklo jonni jonthom aphrang pen sa nangbirta je nanglitum ningbiri, neli nanglitum aphan ta pining asengkan le thot ta ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman tangka nangthik pido neli tibuk alongsi kethak. Lapen labangso tibuk abang ke alangli kachinghon dak amen ketok do, neli lang-ikji labang ke Karlitang Elina Teronpi alangli ni lo, adunthu labang ke jo la theklong nangtum, Karlitang Kajol Terangpi, la dothulang Karlitang Borsing Teron, lapen thu Karlitang Sika Rongpharpi. Alanglitum bangphli aphan alangli kachinghon pen, je alangtum aphan kachinghon pen, chinghonpik pensi tangka mentune sika isi, mentune sika hini pu chepangrumsi labangso tibuk di along thaplo, lapen labangso kanghon nangthek abang ke alangli ning kamatha pen puthot rat achatai alongsi labangso kanghon chepaklangdunji pusi neliphan nangthanlo. Lasi nelitum ta ning arongpik pen nelitum ta alangliphan denglo, nelitum pulo, lapulo putangte nangli kachepiduk ason, nangli jutang aphan kachinghon ason nelitum ta rat angnosi labangso tibuk thengji. Lasi nangli Zonal Committee asai hem along an vangnon, hadak le kadokave angno theng-ik rap pen nang pusi nelitum alangliphan chohanglo lapen nanglitum media angno ta labangso tibuk ketheng kangtung mate ketheng paklang ponji pusi Jonathan Teron pensi alanglitum kachinghon Late Borsing Teron aphan kepanongpi atibuk non nelitum Zonal Committee a-secretary pusi thengpon-ikpo. Oh, lake jo Karlitang Sika Rongpharpi. Labang ke Kajol Terang. Terang. Terang Chang. Amen salam. Adim theklong le. To, anke hisap kita final. Nangpung chinghon pen, nang ajun ajak dingkru pen. Tangka kebirti laso aputhak kopi koson kamatha pensi nang labangso aputhak keklem ma labangso aputhak nangli pamit dingkru. Mane, neli kedamtang aningkan sitame asap sap lapu cherapdun bomlo de. Lasi kevang non ta ako monit neliphan nangri hu mati. Lasi hadak pidun dan non pisi pini, pini kan ning samri ni lata ako som do tahai. Lasi neli mathalo, kugalilo. Pula jitu lo, kedamtang la 2024 aningkan hedi, kijut Lakshman ason, kijut pen, October last along pen ke neli laso birti thiplo. Oh, lason pamong si neli kejoi duri. Laso pamong si neli joi ki phan si neli kisi. To tangte nangli pening lapuson akerap un thek konat aphan choro lapen lasi kevang jilang aningkan tame nangli lapuson keklem pon aphan nangli kachesik pon do. Kachesik pon do ke lapulo. Mane monit iphrang thangta kedeng kephan thang chipu thekthe non akai. Wafi sitame arnam jongsi nangchinghon pen, pen kekhai. Also se pachan na lapulo. Pulote neli ning abang constituency ingkoi ra pho. Laso constituency along, tin along sitame tibuk isi kepale dini aphansi neli chesik pon thupo. Angkang abangsi. Bokajan LA. Bokajan LA. La constituency. Bokajan LA an ke neli ong-edet sitame, kalitang neli hem Sarpi Sarbura tipi atum netum ingjir atum amen pen hedi. Lahai pen ong-edet sitame chichi tame neli paledunpo. Along tin la, pilo, ajonal along sitame. Ante sir, lason asai keklem abang komatne pensi nangli, laso idea nangpi ma, nangli ahin pensi laso idea abang keklem konon? Laso idea nangpamelo pulote neli, emethang mane ison soni ne YouTube along thelo. Mane monit atum bang adeng an si neli pangbar hedi. Avepin atum ko la an bang dunu dun da disi koson la. Laso pen neli ta lip lo, oh, laso. Laso apotsi neli kelangdam pensi, laso, kopilo laso aba atibuk hedi, laso anjan neli, kopilo, kehachim mane, kabirti pon. Ke la nangli ke la tibuk along kethap abang ke nangli la arnivang ma mante chiklo jon pen tip tip ni lapuson lo. Labang ke neli det kali, nelitum poriyar do, mane pen vang sitame chethanpo netum la ilong, jongsi mun ranji. Laso mun ran adim pen, ingjir le vang sitame ne poriyar kata tame latum ning chingsam chidu pen latum nangthap tikang. Oh, hangdunde he. Sitame chetheklonglo ko, oh, ko mane, pharo mane suri lapu sitame netum cherap. Chalo sir. Amei along neli arpu dengdunde aphrang abang lapuson dolone avelone labang ke neli chinidunde sita neli arpu dengdunde aphrang pen la neli reception committee along kam keklem, cherapdun bom ni kan throksi na ke labangso ahut ke ave. Laso aphrang dolone pine labang chinine sita non neli arpu dengdet pen labang ke lapuson jutang aphan kachinghon pen alanglitum kelong achidak an pitu along nangkene sikai hini kekhap pen. Pini rat angno nangkir dak pen 29,750 jutang aphan panong pen lapuson kethap ke alangli halo aphrangsi lo. Lasi nelitum Karjutang Asong neli Phavar Amei pen akehai Sir Bida Teron rap sai klemtang aphan ning aklong pen choro. Kardom.